Eesti on Euroopa üks enim autostunud ja vanema autopargiga riike. Lisaks sõiduautod sõidavad vaid ligikaudu 5% ajast. Ülejäänud aja pargivad, otsivad parkimiskohta või seisavad. Autostumine peab lõppema, ühistransport edasi arenema. 1966. aastal maailmas esietendunud kabaree lavalugu loob tõetruu pildi oma ajastu metsikust, vabaduse ihast ja üksindusest, mis lõid soodsa pinna vaimsele ja kunstilisele vabadusele. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Keskkonna jalajälje suurimaks põhjustajaks on sõiduautod, sest erinevad ühistranspordi liikumisviisid ei ole omavahel ühendatud. Nende kasutamine on ebamugav ja võrreldes sõiduautoga aeglasem. Sellele probleemile lahenduse leidmiseks koostasid transpordisektori organisatsiooni T-kaardi koos konkreetsete ettepanekutega riigile ja kohalikele omavalitsustele. Transpordi teekaart on järjekorras kolmas rohetiigri teekaart, mille valmimisel osales üle 60 organisatsiooni. Teekaardi ambitsioon on vähendada transpordisektorist tulenevat keskkonna jalajälge aastaks 2040 kuni 90%. Ma usun, et keegi pole selle vastu hingata väheke puhtamat õhku. Elada müravaiksemas linnas. Aga küsimused siiski jäävad. Mis on need alternatiivid? Kuidas ma jõuan turvaliselt, mugavalt, kiirelt, punktist A, punkti B. Ja miks mitte ka kuiva jalaga. Autovaba maailm, jah, mõte tundub ju hea, aga kuidas seda ikkagi saavutada? Eesmärk ei olegi nüüd autosid päriselt ära keelata. Pigem on suund sellele, et valida sulle just sobiv sõiduviis sel momentil, mis on sulle alternatiivina kõige mugavam. Et kui see on auto mingil momentil, siis see on auto, aga kindlasti peab olema ühistransport nii konkurentsivõimeline, nii palju mugavam, kui ta praegu on ja kiirem, et see oleks reaalne valik inimestel. Rohetiiger soovitab kasutusele võtta rohkem elektri- ja gaasibusse. Rautetranspordis rakendama pea elektrirongidega akuronge. Siseriiklikud parvlaevaliinid peaks elektrifitseerima ja lennuühendustes tagama kestliku lennukikütuste kasutamise. Meie nägemus ongi selles, et kuidas inimesi sõiduautost ühistransporti saada. Kuidas saada? On muuta see konkurentsivõimelisemaks. Aga mis see tähendab? See tähendab seda, et erinevad ühistranspordi liigid oleks paremini omavahel seotud, ehk siis trammiliiklus, bussiliiklus, linnarong ja jätkuvalt nii-öelda jätkata see ka sellega, et ühistransport oleks muust liiklusvoost eraldatud, et seda kiirustusta. Eestis keskmiselt 621 autot 1000 elaniku kohta, millega Eesti on viiendal kohal Euroopa Liidus, mille keskmine 567 autot elaniku kohta. Sõiduautod sõidavad aga vaid ligikaudu 5% ajast. Ülejäänud aja pargivad, otsivad parkimiskohta või seisavad. Et rohetiigri hüppe oleks edukas, peame kõik sinna panustama. Autostumine peab peatuma. Ühistranspordi võrk, buss, tramm, rong arenema ning jalakäijatele, jalgratturitele, teistele aktiivseid liikumisviise kasutavatele liiklejatele tuleb tagada eelisõigus. Tallinnas Eesti näituste messikeskuses käib Baltikumi suurim turismimess Tourest, mis toob reisi sihtkohad ja reisi ideed koju kätte, mille hulgas on nii Euroopa lemmikpaigad kui ka eksootilisemad seiklused. Kokku on messil esindatud 4 kontinenti. Mullu jätsid välisturistid Eestisse üle 1,2 miljardi euro, sellest suurema osa Tallinna. Pealinnal on, mida külalistele pakkuda. Tallinn on siin ka väljas oma põnevate pakkumistega, nii et nii Eesti inimesed kui välismaalased saavad leida siit põnevaid asju. Vanalinnast ei saa üle ega ümber. Esmatutvus algab sealt. Juurde on lisandunud uusi piirkondi. Telliskivi on nüüd uus vanalinn, mida kõik tahavad uudistada, aga järjest rohkem välismaalasele meeldib ise midagi oma kätega teha. On see näiteks, ma ei tea, raeapteegis uhmerdamine. Eestlane armastab samuti reisida. Avastamist ootavaid paiku on ja neid ka messil tutvustatakse lisaks traditsioonilistele soojamaareisidele. Oma lennufirmat meil ei ole ja Tallinna lennujaamast ka paljudesse sihtkohtadesse lennata ei saa. Kas
lennata otse ja omadega või ümberistumisega. Lähme uurime järele. Ma usun, et inimene, kes tahab maailma näha laiemalt, käia võibolla sellistes paikades, mis ei ole nüüd tälda massituristi esimeses valikus, olla avastaja, olla esimene, siis ikkagi see ümberistumine ja võibolla ka sellest tulenevad väikesed ebamugavused, aga emotsioon tegelikult viib meid tunduvalt laiemasse ja avaramasse maailma. Tallinna lennujaam on lendajatele õhuvärav. Aprilli alguseks vahetatakse seal välja vanad turvaseadmed. Need, kes eelolevatel kuudel lendavad soojale maale või linnapuhkusele, peavad arvestama kontrollis pikema ajavaruga. Viiest liinist on hetkel kasutusel 3. Tipptundidel meil järjekord on natukene pikemad. Näiteks eriti esmaspäeva hommikud on meil aegalt ikkagi läinud tavapärasest pikemad need järjekord. Baltikumi suurim turismimess Tallinnas kestab laupäevani. Tallinna munitsipaalpolitsei amet on loomas Tallinna vabatahtlike reservi. See luuakse selleks, et kriisideks paremini valmis olla. Pisut üle 60 Tallinna linna töötaja erinevatest ametitest on registreerinud end kriisimurdjate sekka, ehk Tallinna vabatahtlike kriisireservi. Aasta jooksul koolitab munitsipaalpolitsei koos Päästeameti, Kaitseliidu, Politsei- ja Piirivalveameti ning Punase Ristiga vabatahtlikud välja headeks abilisteks, keda kriisiolukorras appi kutsuda. Viimase aja kriisid ja mis meil Eestis on tabanud, no näiteks Ukraina sõjapõgenike kriis, näitas ära, et kui me avasime sõjapõgenike keskust, et meil on vaja hästi kiiresti ja vabatahtlik või inimesi, kes suudaksid kiiresti reageerida meile nii-öelda appi. Siis teine näide on Kreveks õppus, kus me mängisime läbi ulatusliku evakuatsiooni, kus päästeamet vajas tegelikult Tallinnalt sadades inimesi appi. Et see andis selle tõuke ja ära tundmis, et meil on vaja luua enda linnas süsteemis oma linna töötajates vabatahtlike reserv. Kriisid, milleks linn peab valmis olema ja kus abikäsi vaja võib minna, on seinas seina. See võib olla mingi laiem elektri- või kütkekatkestus, kus me peame inimesi ära tooma nende kodudest, nendesse ruumidesse, kus on soe ja valge. See võib olla mingi üleujutus mõnes linnapiirkonnas. See võib olla ka näiteks mõni suurpõleng, kus peab inimesi evakueerima ja andma neile ajutist peavarju. Kuni selleni välja, et meid tabab mõni sõjaline oht. Vabatahtlikele kriisimurdjatele tehti esimese õppuse käigus ka teadmiste kontroll. Näiteks uuriti, mida võiks tähendada noole ja inimesega märk. Naljaga pooleks tuli ka vastus, et Erki Nool hüppab kaugust. Aga enne kõike peab kriisiolukorras appi tuli ja olema ise kriisiks valmis. Jään vastuse võlgu, sest olen kindlasti, sest miks ma muidu siin olen. Aga miks te olete siin? Sellepärast olengi, et tahan panustada. Kodu on ka valmis? No ikka. Vastasin just nimelt, et on olemas 7 päeva varu, nii et järelikult olen. Kriisiks valmisoleku võimaluste ja vajadustega tasub aga kõigil elanikel tutvuda Päästeameti äppis. Ole valmis! Eesti Punane Rist koostöös Tallinna linnavalitsuse ja Rimiga annetasid 200 hügieenipakki Tallinna Sotsiaaltöökeskuse sotsiaalmajade ja öömaja teenuse kasutajatele. Tallinna Sotsiaaltöökeskuse direktor Kersti Põldemaa sõnul on tänavuse talve kriitiline piir üle elatud. Kui veel kuu aega tagasi hoiti hinge kinni, kuna kohtadega oli kitsas käes, siis praegu on öömajades kohti piisavalt. Läbikäik on aga jätkuvalt suur ning igasugune abi on ääretult teretulnud. Tegelikult hügieenivahendeid on alati vaja, kuna näiteks siin päevakeskuses ju käib läbi igapäevaselt ikka 50 inimest ja erinevaid inimesi, nii et pesemisvahendid, sampoonid, seebid, kreemid on alati vajalikud. Tallinna Sotsiaaltöökeskusele anti 200 hügieenipakki. Pakid sisaldavad šampoone, dušikeele, juuksepalsameid ja erinevaid kodupuhastusvahendeid. Koostöös linnavalitsuse ja Rimiga jagab Punane Rist abivajajatele erinevaid pakke 3 korda aastas. Viimase pakki komplekteerimisel me kasutasimegi Rimisse annetatud raha ja see abi läheb just nimelt kohalikule kogukonnale. Nii et Tallinna linnale selleks viimaseks pakki kampaaniaks tuli üle 5000 euro. Aastas laekub läbi Rimi Punase Risti fondi umbes 60-80 000 eurot, sellest Tallinnale suurusjärgus 15-17 000. Tegelikult on igasugune koos mitte tulundusühingutega väga tänuväärne. Eriti on meil heaks partneriks kindlasti Punane Rist. Neil on süsteemne lähenemine sellele, kuidas pakkuda
lisaväärtust sotsiaaltööle, mida linnas tehakse. Toimetulek inimestel läheb halvemaks, seda me näeme kindlasti ka toimetuleku toetuse statistika põhjal. Eelmisel aastal maksti Tallinnas toimetuleku toetust 18 miljonit eurot. Täna hommikul enne kella 8 juhtus Tallinna ringteel Lagedi ja Veneküla vahel suunaga Peterburi maanteele ahelavari. Kokku põrkasid 11 sõidukit. Täpselt põhjust ei oska veel praegusel hetkel öelda, aga hommikul oli seal teeolud väga libedad autode jaoks ja tõenäoliselt siis oli see kiirus liiga suur selle konkreetse võimaluse siis selle sõitmise pärast ja avari juhtus. Kui kaua liiklus suletud oli? Liiklus oli kinni 4 tundi, võib-olla natukene peale. Seekord oli meil 11 sõidukit avariis, õnneks mitte keegi inimestest viga ei saanud. Aga see tekitab loomulikult küsimusi, et kuidas neid ohte maandada selliste ilmastikuolude puhul. Koha peal, kes seal inimesed avariis oli sattunud, siis kohad ikkagi öeldi, et nad sõitsid päris madala kiirusega, aga neil ei olnud enam mitte kusagile minna, kuna ees oli avarii ja lihtsalt auto ei peatud. Liiklusõnnetuse toimumispaigas ei olnud teeooldaja teinud ennetavat libeduse tõrjet. 40 aastat tagasi kehastas Estonias kabaree peaosalist sällit Katrin Karisma. Nüüd teeb seda Katrini tütar Piret Krumm. Kaasa teevad veel rahvusooperi koor, orkester ning hulgaliselt tantsijaid nii rahvuspaletist kui ka vabakutseliste ridadest. Kabaree esietendub rahvusooperis Estonia 9. veebruaril. Kabaree on legendaarne Broadway muusikal, mille tõsine alatoon toob rambivalgusesse 30. dekadentliku Saksamaa mõjuvallas olevate tavaliste inimeste elud. Ideed uuest maailmakorrast levivad järjest jõulisemalt, kuid kitkat klubis on kõik endiselt teretulnud. Jätke oma mured koju! Kuidas palun? Ei on olnud kohutav pettunud. Unustage ära. Meil siin ei ole mitte mingisuguseid muretsid. Ajastu seal siis 20. 30. Berliin, noh, see oli hullumeelne. See, mis tänapäeval toimub, ütleme, ööklubides või niimoodi pidudel õhtuti, see on ilmselt köki-möki selle kõrval, mis tookord toimus, tarvitati ilmselt, ma ei tea, labidatega kokaiini ja alkoholi ja ma ei tea, mida kõike veel, et kindlasti sellel tegeles on väga palju pahesid, aga ma loodan, et on hea südamega. Lavastuses kajastub see, kuidas hirm meid mõjutab ning kuidas kujuneme sellisteks, nagu oleme. Õhku kerkib küsimus, kas elame oma elu kammitsetult või tõevabaduses. Aastat tagasi kehastas Estonias kabaree peaosalist sällit Katrin Karisma. Nüüd teeb seda Katrini tütar Piret Krumm. Ühtlasi astuvad ema ja tütar esimest korda koos lavale. Sällit kehastab etenduses ka Hanna-Liina Võsa, kes peale paari aastast pausi taas muusikali lavale astub. No see ajastu, ma arvan, on mulle üks sobivamaid ja kui ma saaks valida, siis ma võib-olla elaksingi sellel ajastul, kuigi see nii-öelda poliitiline ja majanduslik ja mis iganes see olukord on nagu on, aga just see stilistika ja kõik see, ma arvan, et mul on kuidagi sobib. Krõbe pakane jätkub. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb lähipäevil kuni 24 graadi külma. Tallinnasse nii kanged külmagraadid siiski ei ulatu. Reedel vähese ja vahelduva pilvisusega ilm puhub ida- ja kagutuul kuni 3 meetrit sekundis, külma kuni 13 kraadi. Laupäeval peamiselt pilvesilm puhub ida- ja kagutuul kuni 3 meetrit sekundis, miinuskraade kuni 16. Pühapäeval vähese ja vahelduva pilvisusega ilm puhub ida- tuul kuni 4 meetrit sekundis, külma tuleb kuni 14 kraadi.
head sõbrad, reedel algab Duo 5 kell 18.55 võrkpalli ülekanne. Seega Tallinn uudised alustavad varem kell 18.30. Kohtumiseni!